Tuni kipotdoh chu ka Lalbeh san ka lung amo han han e. Hoiya na che ham? Laltah a bazar kiche a gari tolpan ipi pi achet nam hitam. Khuthe thun gari tol in. Ka sum nat toh, ka loh so toh. Akisei le kho ache ache tho. Ka sum ka lai na tho lou chu la. Chem hi o ti la ti thei hilou. He le he thim lou. Kei la kithi pai le ta. Ka hung lhun a chu ipi pi ka chate ni asa am ka tha hung um na na he. Na sei kha nge nge le hiji ta ta hi na. Ima cha cha hung potdoh nom lou kei chu. I gari chung tou thei lou toh. Minute 5 i tou le i lu mo so so ji na ka na. Beri e, talap me, khaini e, kova e, gamtin khomol. An ne e kot kit jiu i toupi ho ya, gari tol ho ya. I sung hi mei kihal bang ji ta chu kon. Het thim na kiti jong anei lou chu a koi a koi hi. Thil i neh le i neh e cha hi a si hi le a pha hi le. Themkhat hi ei jong kiven ngai mi koma i um ti nga hi le. Lhantouna a la u hita, ole ane lou kisih u hita, kichu hita na ke ta lou chu. I hung kitundoh hon a ba a loi, a lhut loi, khuthe thu loi, a jep lut loi gamtin chu, a nam chu pol liu ta ve ta. Chuche a na cha cha ka ba ro nom ji he ka ti le, khosung mi khat ani na kichi se e ti na u chu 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 he. Maruan khat a ka koma tounu chu la, ipi pi chu ani enam kit hitam kithei ta lou. Ani e chanin kei lang hin ngan tin hung ham kit in tin. Koi kit ta, momo nu ham. Nu Kim laka, na he na khu me. Chi ro chani a kam sunga thil hai kit ve ta o. Ani e ding hol jong khu la, ani e ding hol jong khu. Dam na ri chi le na kit lou. Chi nuang khu ka he pe pe hi chama he chu. A lu ui thia chun tin, a lu ui na ka in, kam tin na kit in tin, hiti sampu che nga som khat man to jang in tin, a lu lit mi khut sa ji ve ta. Chi nuang khu na ka lung mo han han ni chu. Amo a i sa nga li nei ji a kija thu ya nai ma cha kisei ngam lou. A lu po mi tham sa ji ve ta o ka bu lou na ki ka in. Hin dan het ngai a chu o. Gari tol in jong, ka pu ho hi ipi ham, ka neh ho toh hin, ana ma ja a nom ding hinam. Ipi mihem ham ti het ngai chu me, na sei kha nge nge chu me, kisei kit le, ala a khel that kit ding u, na tou nom na tou da tang u, nang ka gari a na hung ka va gam tin na sei. Kon tan tin tou min ti ham, nang tou lou le chu na tou di va pon te. Hiti chu kija kit a chu o. In amaho gari chunga i tou na chu i dei dei um in kiti hi lou chu o. Mi tham khat he thim u le kiti hi chu me. Ai ho te chu. Mangboi. Heni na hung lai len ha, kilom mo sana. Hung tou. Ani, hoiya chi ka mu ta khat ho. Thip chat jing uvin. Khulai a va do va, ka cha ngai da lou ta. He, Mangboi na koma sei nom na ya ka hung chu boi. Ka thil choh ding tam val chapang ho tuition fee ipi pi ei le na pan la, na u pan la sum mu thei nai lou va. Na naute tuition fee pi di toh ka lungbuai tai ho, ei thei le sum tham khat be. Ni man sen ka ti chu, nang na tong jat na hi ya na sum le pai jong ani ani a tham a khat. Na mu jing jia chu midang koma sei sa nga tia chu ka hung hi chu. Hei ha. Tulai ka sum genthei lai ta nung sei khan ka den. Kei jong ka lo doh le a chi doh kitu chat chat ding e, ka mang man he, insung a jong um man he. Ita nang ho jong hi thum sum a kisei si le nei kha lou lou hi hi jing u ham o. Na sum lo le kihi a, ani si a sum lo lo jing a, ita a tong lou ho tha khat na hin kho na man ham o. Khat dei beh in sum ka nei te kha tang o, na val mong mong va chu o. Hoiya, ita na sei thei di ham. I genthei jeh a sum kilo a, ei jong hoilang a china di um jeh a sum kilo hi chu me. Sum ka lo le a china di kitoh chat chat ka mu le. Sum i koi thei ding lei bol a sum kilo di ham o. I genthei jeh manna ding a um jeh a sum kilo a, nang ita na sei le vang chun dih hi inte. Sum i lo man a chu kimo nei nei jong hi ti lou chu. Hichu la sum lo lo jing a ka nei poi na ti ti jing khat vei vei ong chu hi o he ni chu hi kimang cha bo ti tang. Midang koma i kimei sang a ta kihung jong la phachom ji lou. Kei he ta he, tulai jong hi sum i choi le i supi tam in, i ngailu tam in, i khohsah tam e. As he ni nang thu na mo sei sei jin. Ka loi ka pai ho koma ban in na kilah pian kiti na thusei a ngai he. Hita ta thu na sei le ti sum na nei de ong. Pate na sei ji thim hi ta. Ne. Iti chun gel hita boi, na het chu la na ni nu kei ko ngai lou lhi lhi na het chu me. Hijeh a thu angai na ka sei gu jong la ngai jou ji lou na. Ipi le boi nei het thim tang, ka o ngai lou na het chu me na ni nu ei vang ka lungthim a imacha ka gel di ji lou chu. Ka hahsat val ta na na cha na naute, tuition fee ka pe di to. Uichal khat hoi lang, in le lava tou lou khat to kicheng. Sum le pai le hol lou, avat apa lou si in kihol. Amani kipui ham kin, ka kipui ham le kihe ta lou. Thu khat i sei khi le mol kin ne jing. Kei vang ka hin nom lou ei te. Mamboi het thim lang o, ka o ngai lou lhi lhi chu boi, het thim tang. I ta na ni nu ka o ngai kha am ka ti chu o. Kei jong hi ka o ngai lou jia hi ka china jou sa min i pho pho jing. Ipi le boi o. Na u pau ka thun thun la ka bon na lai. Tante, tante. Ama jia hi chana. Chi to. Kin hin hol in ka ting ka mu le phone in hetsah ta nge o. Chi. Kei ka lal be se ka kimachol he tuni he.